Kochani, Sylwester zbliża się wielkimi krokami. Oczywiście nikt z nas nawet nie spróbuje alkoholu na imprezie sylwestrowej, to nie jest coś, co robimy. Właśnie dlatego chciałem was nauczyć 5 idiomów związanych z piciem alkoholu, którego oczywiście nikt z nas nie spożyje na imprezie sylwestrowej. Ha tfu, alkohol. Ha tfu, alkohol. No. Tym razem zrobimy to w ten sposób. Powiem wam po polsku, co chcę wam powiedzieć, a wy w tym czasie spróbujecie odgadnąć ten idiom. Tam, co przed tym idiomem, to będzie tam nieważne w sumie, jak to tam powiecie. Liczy się ten idiom. Dzisiaj 5 idiomów związanych z piciem alkoholu. Zaczynamy. Oczywiście nie, w życiu nie namawiam do picia. Nie, picie złe. Picie skraca życie. Nie picie, nie, nie, nie picie. Nie, na Sylwestrę nie picie. Angielski z Marcinem. Idiom numer 1. Ona nie pije alkoholu. Ona jest abstynentką. She doesn't drink alcohol. She is a... teetotaler. Teetotaler, czyli abstynent po angielsku. Abstynent, osoba nie pijąca alkoholu. Teetotaler, teetotaler, teetotaler. Abstynent to teetotaler. Teetotaler, teetotaler, teetotaler. Teetotaler, abstynent. W tego Sylwestra pójdziemy pochodzić po pubach. This New Year's Eve, we're going on a... pub crawl. Pub crawl, pub crawl, pub crawl. Pub crawl, czyli chodzenie z jednego pubu do drugiego. Picie tutaj i tutaj i tutaj. Pub crawl. Nasz polski pubbing, czyli pub crawl. Teraz łatwe, ale jakże przydatne. Gdzie jest otwieracz do wina? Where is the... corkscrew. Corkscrew, corkscrew, corkscrew. Coś bardzo przydatnego na noworoczny wieczór. Wieczór, kurde, wieczór. Noworoczny wieczór. Na noworoczny wieczór. Corkscrew, corkscrew, corkscrew. On jest bardzo agresywny po alkoholu. He has Dutch courage. Dutch courage, czyli odwaga po alkoholu, agresywność, bicie się i tak dalej, i tak dalej. Dutch courage. Ciekawostka. Dutch holenderski, courage, odwaga. Gdzieś tam kiedyś słyszałem, że to się wzięło stąd, że kiedy Brytyjczycy, oczywiście to nie jest historycznie w 100% poprawne, zaznaczam znowu w komentarzach, że to tak nie było. W każdym razie, Brytyjczycy kiedy bili się z plemionami obecnych Holendrów, pili sobie dużo i później byli agresywni bardzo. Więc Dutch courage. Dutch courage, czyli odwaga po alkoholu. Teraz wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście, siedzicie w knajpie przy stoliku. No i mówicie, podzielmy się rachunkiem. Możecie powiedzieć tak, let's split the bill, oczywiście, albo let's go Dutch. Let's go Dutch, czyli każdy płaci za siebie. Let's go Dutch, każdy płaci za siebie. Każdy płaci za siebie, let's go Dutch. We're going Dutch. Każdy płaci za siebie. Okej, okay, więc 5 idiomów związanych z alkoholem. Numer 1, abstynent, czyli teetotaler. Numer 2, chodzenie z jednego pubu do innego pubu, czyli pub crawl. Numer 3, otwieracz do wina, corkscrew. Numer 4, agresja po alkoholu, czyli Dutch courage. I numer 5, podzielmy rachunek, let's go Dutch. No, czyli 5 idiomów, które mam nadzieję przydadzą wam się dzisiaj podczas szampańskiej sylwestrowej zabawy. A nuż się przydadzą, kto wie. Patrząc na zegarek, godzin zostało kilkadziesiąt. Do tego wszystkiego najlepszego w 2020 roku, kochani. Widzimy się już niedługo z nowymi, całkiem nową serią moich odcinków Angielski z Marcinem. Wymyśliłem coś nowego, nazywa się Pogawędki z Marcinem. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Chciałem wam też poinformować, że jest możliwość bezpłatnego przetestowania mojego kursu gramatycznego na www.angielskizmarcinem.pl. Klikacie, wchodzicie na stronę, klikacie wypróbuj bezpłatnie i macie dostęp aż do jednej wspaniałej lekcji języka angielskiego. Przetestujcie, dajcie znać, co o tym myślicie. Widzimy się niedługo. Wszystkiego dobrego w 2020 roku. Cześć!